Hola parceras y parceros, que estén muy bien. El día de hoy estamos con el proyecto Yamaha R6. ¿Se acuerdan que yo ya compré la R6 y tenía algunas cositas que había que hacerle? Pues en el momento estoy en lo que es GTM, recámara full system. La moto tenía eso original, pero por temas de cosas que a mí me gustaría ponerle, pues le voy a poner el exhausto. Estoy con los parceros de acá para ver qué le vamos a implementar. Y están en toda la 13, muy recomendados. Yo les he visto lo que es el trabajo de ellos y muy recomendados. Acá tenemos lo que es el tema de exhaustos y aquí el tema donde uno se pone a buscar. Aquí es donde uno se pregunta que si una Crapovi, Leovin, Yoshimura o un M4 o un Leovins. ¿Te ha gustado? Ese es el que le está haciendo a la moto. ¿Cómo es el proceso para hacer una recámara, un exhausto? ¿Para hacer un exhausto? Sí. Ah, esa es la de la R6. Sí. Y vamos a hacerla allí. Pero apenas vamos a empezar a hacer el trabajo. Sí, ese es el proceso. Porque estamos limpiando primero la tubería. Mira la tubería como quedó. Ajá. Que viste que la tubería estaba... Bastante horrible. Sí. Sí. Entonces digamos, ya se limpió con químicos, todo. Entonces digamos que yo ya empiezo a hacer Sí, el trabajo. claro. ¿Eso hay una diferencia cuando es moto para abajo, medio alta cilindrada o es lo mismo? No, es lo mismo. ¿Cierto? Mira lo que yo les digo a ustedes. Es que se nota mucho porque a veces yo veo que en los trabajos es negro. No me hago entender, eso es negro. ¿Cuál? Algunos trabajos. Yo he visto estos que digamos cuando van a poner, no sé, dependiendo del lugar, en vez de, digamos, esta calidad, es como más negra, no me hago entender. Ah, eso es de hierro. Eso. De hierro. Que digamos como viene el original. Si usted ve la calidad de trabajo, sí es, o sea, más que todo es la soldadura, que es lo que vale. Está muy bonita. Y esto es una Benelli 180, una baja cilindrada. ¿Ve? El trabajo, es que es bonito ver eso. ¿Ese era el que tenía? Sí. Ah, mira. Este es el original de ella, si ustedes ven lo que es el tema de la soldadura. ¿Verdad? Más que esto, el trabajo aquí depende mucho de la soldadura, ¿no? La soldadura es lo que hace el trabajo, ¿no? O sea, Sí, por se ve mejor la calidad. la calidad. Queda muy lindo. Y pues mejora el rendimiento del peso. Esto de pesar. Uy, man, pesa horrible, man. Por ahí un ejemplo, ¿cuánto tiene el costo de esto? Ese costó 1.050.000. ¿1 millón? No, y es bacano que pues para hacer motos pequeñas le metan inversión porque pues yo sé que uno siempre busca lo económico. Claro. Entonces vos le trabajas a motos de baja, media y todo, alta, lo que sea, ¿no? Todas, no, a mí todas me gustan mucho trabajo. Una monocilíndrica Yoshimura. Se escucha re bien.
Fíjense el susto que va de la puntera original y este es el catalizador. Si usted ve el catalizador, ¿por qué la moto no se escucha tan poco? Es por esto. Ya tiene una malla, ya tiene una mallita que ayuda a repelar en lo que es el sonido y el aire y todo. Y acá está la otra parte. Aquí donde está la puntera, aquí donde va el sensor de oxígeno, acá. Y acá se hace el corte. Se hace el corte y pues ahí donde está la tubería. ¿Me van a entender? O sea, ella va así. Entonces usted dirá, no, pero es que se daña el susto original, ya no es que igual, ya no es como tal. Sí y no. Lo que pasa es que esto sí o sí hay que hacerlo. Esto en Estados Unidos lo hacen muchísimo. Hacen el recorte del catalizador y esto igualmente sigue funcional. Esto no se va a dañar, esto sigue funcionando, esto sirve. Entonces, cuando digamos eso se guarda y para, no sé, si uno lo quiere poner otra vez original, pues se ponen a estas, sino que ya toca hacerle una buena soldadura. Por eso aquí dependemos mucho del trabajo de quién lo hace. Pues que una buena soldadura, el buen corte, es todo. Eso es lo que pasa. Y pues para que la tubería quede bien con este tipo de cosas, como el sensor de oxígeno, estas guayas que son de la moneda del exhausto que van acá, eso se quita. Eso no, tampoco hay un inconveniente con la moto, sino que digamos esto es más que todo como una función para mejorar el rendimiento de la moto y también pues en lo personal, el gusto de uno, el sonido. Pero eso más que todo también es como para que ayude a aumentar el caballaje en vez de dañar. Y aquí tenemos la motocicleta. Aquí le están haciendo el trabajo. El parcero ya le hizo la Y, lo que yo les dije a ustedes sobre el tema de que aquí se hizo el recorte, ¿no? Si ustedes ven, aquí está el corte, ¿no? Y aquí esto ya es trabajo de ella. Si ven, de acá. Y suelda acá para ya poder hacer la adaptación con el exhausto. Quedó una chimba de trabajo, parce. Qué brutal de trabajo. Muy bacano esto. Muy pocas personas saben hacer esto bien. Hay trabajos de trabajos. Entonces, por eso, con este tipo de cosas y más con este tipo de motos, yo recomiendo muchísimo, digamos, esto. Vale mucho más que le puedan trabajar bien esto, porque pues lo barato sale caro. Ese es el tema. Cuando le van a poner un exhausto así, digamos, que no sea muy bien de ella. Si me toca limpiarlo, pero bueno, detalles. Pero está quedando brutal. ¿Ustedes qué piensan? Dejamos este crapoy. Igualmente pues yo creo que ya en la otra parte vamos a ponerla a escuchar el plano. No, queda una cosa de loco. Y ya así se escucharía con el Atamoy. Este es el Atamoy que está ahí puestico, se puede encender rápidamente y la vamos a probar con la Yoshimura para que la escuchen. Ahí está, tiene el de Bekele.
Entonces pues ahí vamos viendo que pues el Atrapoy es que tiene un sonido muy firme, no me hago entender nada, es un sonido bastante como con un bajo agradable, es agradable para el oído. Entonces como sabemos que eso lo vamos a tener bastante tiempo y ahí teniéndolo ahí encima de uno, bueno encima no, lo tenemos abajo de uno, pues la idea es que sea agradable para el oído también y no sea tan bulloso. Y pues yo creo que esta es la mejor opción en la Crapoid y estéticamente va con la moto, el gris, el fibra de carbono, luce, combina, entonces eso me gusta. El Yoshimura es bonito, pero se escucha como un poquito como tarro y este más sereno, entonces me gusta. Entonces esta es como la ganadora. La I se escucha con el Aston que está allá, Aston Martin, pero también se escucha como un tarro. Y el SC Project también se escucha como un tarro. El Akrapovic se escucha muy serena. Entre todos estos ya los probé y literalmente la ganadora del Akrapovic se escucha como para esta moto que es tetracilíndrica. La ganadora es esa, muy hermosa y pues vamos a ver cómo escucha ya andando en la calle. Vamos a hacerla escuchar. Vamos a ponerla a escuchar cómo se escucha. Ahí está el exhausto. Coqueta, linda, muy llamativa. Vamos a ver qué tal. Se escucha muy bien, parece un avión. Ah, pana, que chimba de sonido, weón. Sí, sonido muy agradable, weón. Muy bonito, muy recomendado, parce. Ya saben, JM, parcero, Gustavo, todo bien, se lo agradezco desde aquí. Uf, qué locura de monto, parce. Andar tan sabroso.